Gardop Nilimonjerong Pipit Pinibirta Arjuponikha. Puloni constituency soarlo atum ingtang nang Jipura women wing kisengpo. Puloni APHLC aro atum ta non kevang jia pora hot soarlo atum penta chepang tang nang popura women wing ajakong sengpon tanglo. Pini chiti ni phai player ni Puloni hemrong rang along APHLC women wing kisengpon a maikang nipon bangso maikang nipon along Central Committee women wing pen Rita Kramsa pi penta nang chitongdon. Lapen harakhat LAC women wing kachipang tangnai abang phi risika teron pi sitame chitong don lapen garo akhe pen soar lo atum sitame chitong don pen pini bangso women wing Puloni constituency aphan sengpono labangso ke sengpon along kadukawe bang plike brapho abang phi atum chitong ponsi sengpon lo la so along dun secretary lisoring TP lapen assistant secretary kadom teron pi atuma phansi ahok pedarpu pek monlo laso women wing ke seng ponalong ke ong dung atum chitong don si misen pen mai pichun pon Puloni penaroning tikathar Karbi Anglong news Chorolo media sel atum anaphan nang litum anarni kisu pensitami nang litum choche junje pensitami nang litum melitum ilitum lo Karbi Anglong East West Dimahasau APSLC la regional party kapang tang ponjia phansi ake hai sar ji ai kathar sar IAS retired officer lapen alangli former DC lapen alangli non APSLC along president lasi alangli ilitum aphan ipang room lo asi ikapang room ke pinso ka chisong long su arlo atumta ing tang kring nang ji lapen handbrake kilong jia phan pulonte pinso arlo su ka chisong labang ke akinang sot pu ili tuma phan ipin khat lo lasi arna ma hirjumi lapen rat ka chisong lapen pini ladak ake hai Dhoniram Timung sar lapen secretary alangli president lo lapen general secretary alangli tumki Japon ing tangkring penajoksi pini ahin pen awar ke hat pen sitame nang chitong dundolo ni Marley lapen igatum sitame nang chitong dolo lasi pini central women wing ahin pen nilitum ladak wangsi la women wing kiseng bangke bang klikep rapho pini ing tangkring pen alangli tum APSLC women wing mateso arlo asong a committee pini sengpon detlo lasi kiwang jilang arni sitami nilitum lason dak taksi Dimahasau la non jurpi tangkring peladak garu dolo lapen ladak bene Karbi dolo lapen ke Dimasa khai dolo khai kithom la Puloni constituency along e dolo lasi nilitum la Karbi Anglong East West Dimahasau ke jurpi atumpen la ke Japon pinsumar ka chisong along nilitum stame arjab dun thipji thi sita reng sitame isumar lapen longri longpat kaching hon ajoini nilitum stame arjab thipji pusi nilitum seme dengpon lo lason thaksi kidamtang Jinthong hawar sitame haladak nilitum sengdam lo women wing so arlo asong haladak a committee form damlo lason thaksi non kiwang jilang ke Dimahasau pen sitame birtalong etlo lasi nilitum chipang room sinilitum haladak dam iklona di sang Marley kadogaweta lasi nilitum women wing atum sitame nang litum so pinso kachisong along nilitum tanang arjab dun thipo pusi handbrake aparma nilitum ta seme dengpon lo itela Puloni hawar long ma phansi president kipipon lo nang ake hai pi lesor ing tipi alangli phansi so arlo asong women wing secretary alangli phansi arpupek pon iglo alangli henlo lesor ing tipi lo alangli lo kasi alangli khan kangwai pon ason thaksi ladak bang thongkep bang plikep rapho ladak pini ingwai pon tanglo kasi labang plikep rapho phan ke nilitum ingwai pon lo lapen ke alangli tum aning kaching sampensi alangli ake hai Dhoniram Timung sar alangli president lapen alangli long kacharidun general secretary alangli tum anpen sitame ladak nang che parideng dun si nilitum so arlo asong along nang kaching hon dun apot pinsomar atum anaphan sitame akiropi lo te kapre ga hawar phan nangli hin pen PC Mrs Pingtung lalo Karbi Anglong East West lapen Dimahasau arad aphan kapachini pon kangtung abangke ilitum APSLC Regional Political Party henlo ahok
regional kapang tangji lapen Inglong akai paragraph 20 la Constitution of India ateng pensi ilitum kadok kavita ilam lapen ikam ilitum laki claim hai nangji nithang adet kacirai kom jiapan ki ilitum pinso lapen la so pinso lapen so arlo atum anstami ipeng red dosi adon tinahem a jirpi tum stami song zapi nang manon lapen kay asong zapu atumason ilitum ta song zapi ahok ilitum mang nangji mang tip nangji thi sita reng sita me isumar longri longpat kaching hon aparman ilitum arjap tip nangji makuson lo sang marni lalo ilitum DDS atau warpia kung atheng piaru kaching lokajok inut James Terang arengahu kisonang. Bokajan Eastern Range ke paro lokhi janalong diphu. Dilai sari hajan DDS kachiling atau warpia kung atheng pi kithiaru kaching lokajok inut James Terang sari hajan pen. Lokhi janan bait nang wek kewang boma poro hut si men theng piaru kithi. Kaching lokajok arengahu sonang lo sitame kupai kimi penajok aprana bang jok lopusi chithan pon. Sonsi alang nangkewek boma baida bang adang lapen aringke hingno pondo bonta bait lake registration number AS09J0648 James Terang alang liarong lake borjane misike paro jilang sorong maker pusi chithan pot Bokajan pensar kurube Karbi Anglong News Lang lo mat pero bang men aku ndut lapson lo yo manili bangge break ta rokhai ne dalo mani ke bang nili ta panglen 30 speed ta ve nili pu pene lun bom system se pu bang bom mani ke da kan ma men thing pero nang krep dar ma nili bangge chingkoi lo la ne reng pu so nge gari sitame no lo reng hai bang la men mat control ne dalo lapson lo yo ma ke thing pi bang nili bhage me plan jok nang ro rechelo Tamila gari bangke un edat lo gari fan bangke nili men bangke cisik pu kicing ko bangke men nili nahan bangke besai dun los tame gari fan un edat lo sanjal lo Ang laman ya? nili men je sedang May wrong. nili rong jilang so dat and ko jilang so Bokajan College along social freshers meet ke pamanpon chiti ni phai player ni ada por bhai kebra achiti ma por malom lakhain ko rakethom Bokajan MEC constituency ke paro Bokajan College along nona kimi HS first year apen first semester kachali ari soi janga tumang bong kachitong amai mate kiding amai social freshers meet amai ke pamanpon sonsi jai mekateng pen social freshers meet college ari soi janga tum lang misen kilun ke kan paklang pon det pen mai pangcheng pon social freshers meet ke paman ponalong alihisar poman pen KAC education in charge EM Richard Tokbi Bokajan education block chairman Sardili Bay Bokajan municipal board vice chairman Sundor Ingti Karbi film society pen Rajiv Kro Mohendro Teron Tendang Lok Pinangan man kido ke thikidingatum chitong dunsi mai RD Pidu Bokajan College Principal Sanjay Kumar Singh pen kaning jepona tengke Bokajan College ta piningke lokachari ari soi jangatum nang pat wasonsi chethek wanonglo bonta isia ki sunga bangke college additional classroom building nang langpu lapen education department atum anparta KAC education in charge EM Richard Tokbi pen ta prabjen pen langpon popusi ningjepo Bokajan pen sar kurube Karbi Anglong News Long elephant GPS ay samnang hanglo apen dak ni rong lo dak college long so college ke when college going fees ami student do pick non the 800 to say freshers do rasi itumolong non head jong Dr. Numol Mumin sami pinangan jumisen encouragement alam ke student at pan kandika apen non do ke dak examination center ta long lo apen Itum ningarong bangke dak as college pen bahini sami gold medal TDC ke hut tuju Assam University long ke longdun ahai ke si bahag ini nilong do education board Bokajan chairman lo Sardili Bay asi putakak new pensi dak itum freshers lipon long apen in advance teachers tuman pasami nili AP Teachers Day
Labang so kelas nang lihat kan kita kenang lagi. Atum kenang sot ke additional classroom nang hangdo, napen additional classroom apan tum dori po. Dak commerce kimi kang pudo. Tuning ke pining bang pokebet pining next bang ke grant po 100 student apan grant po. So kan non isi bahag me bang ke Assam University long tami Dr. Numol Momin ke member. Pada mandun. New education policy ke na itun da chini lo. Quality budan de ka maintain fan itun ka body la pen Dr. Duliram Roha CM nakiman pen pinangan kematha dun imuchi dam ajok nilifan atu yang pidem na pike itu ma target abang ke 2025 mission 2025 apa sih target proje education quality ki bagi pan si bori bolo pen bori si itu HSLC result kami mission nun duan ke tekonong lo ningkan ni siang bo pesami itu bachelor pon tekonong lo aprang ke 45%, 43% langsung sih tekonong even HSLC kami non ke itu mission result ke important lagi quality education lo itu mar sailu sih ning tekonong la so pena jok sih non all 11 blocks kami education board chairman ki pilo so reformation apan kemat Kohora ara JJM alang hok pet pen jun longli Lakhain ko ratrok Darbagore MSc constituency ke parlo Kohora along PhD department JJM mate Jal Jeevan mission alang rat aphan aning pat heklong pen ki jun alang aphan filter tanki pangni ponlu bonsit ami filter tanki pen ki pi alang arni sitami hok pet pen rat atum ki jun long avela puson si Kohora ara atum chechak nanglu Lapuson mesen langki junlong kawe idet ke lang kapang pen adim mati tengki along kelang damrai abang kawe apot pusi nang thandun lapen lada Kohora JJM committee atum ke kache lang damji kali committee ke do sitamera datume ki sungtang det lo apot rong bangpli bangpho amune datum chengrom si kaheno adim chesimar dam bom titilo lasipini le thot anili tum pipe ke wa kaheno adim chesilam nang koklo pusi nang che thandun isinyung duk meme alam department pen nang ke klempi puset ke lapuson ning kanisi pleng ple angko pen kaheno batai nang ke bat munake arni ko ansi tikipo lapen lang apai phai hui sitami long le along tipi pesi ke ong munake kosona jatlo pipe long le pipe det apot si hengno etlo pusi pherang kya tuma thengno nang che thandun Kaziranga pen listening ti Karbi Anglong news जो पाइप है नो रात का बनाए पिनी रात होई पेन दोनी पेन सी माने पाइप लांग पीएचए डिपार्टमेंट पे सिता मोनाय सिता माने लाम ने देलो माने थिरक्लong ले देलो साको रंग पे साको से बनाय थु Tela dakla so PhD da so lang nali tumhala dak ningkan ko an bag dolo laki kem tang la dakla non ki do tang la तो tang माने लगे निकान के प्लेंग पेला ningkan teng pelang di हां sitami la pleng ple ko sitami rong la son lang ka be son se kaita nali to kisun chitong nang lo tela non nali tum bangela nali tum la dakla so PhD long tha committee la son na long आवेदी जो थाना चेरा मंदी माने sitami nali tum kisung a join de pensi हम को रंग पेन से बनाय la son se bonai di chai la